Ганс Христиан Андерсенлӧн «Дюймовочка» мойдысь юкӧн. Ӧти нывбабалы зэв колӧ вӧлі ичӧтик кага. Вот сійӧ муніс пӧлысь кӧлдунья ордӧ да шуӧ: «Меным колӧ ичӧтик кага, он-ӧ тэ висьтав, кытысь меным сійӧс босьтны?» «Тэнад шоглы отсавны позьӧ, — шуис кӧлдунья. — Вот тэныд итусь, пукты тайӧс свет гырничӧ, и тэ аддзан, мый лоӧ». «Аттьӧ тэныд», — шуис нывбаба да сетіс кӧлдуньялы кык посни деньга. Гортас сійӧ пуктіс свет гырничӧ итусь, и сэтысь пырысьтӧм-пыр быдмис зэв мича ыджыд дзоридз. Сійӧ вӧлі дзик тюльпан кодь, но дзоридз коръясыс вӧлі топыдӧсь, абу на вӧлі дзикӧдз паськалӧма. «Вот кутшӧм мича дзоридз!» — шуис нывбаба да окыштіс вижгӧрд мича коръяссӧ дзоридзлысь. И мыйӧн только сійӧ окыштіс, дзоридз пытшкас мыйкӧ трач муні, и сійӧ воссис. Дзоридз шӧрас виж стул вылын пукалӧ вӧлі зэв ичӧтик ныв, зэв ичӧтик да мича, тушанас 1 дюйм кузя сӧмын. Сійӧс кутіс шуны Дюймовочкаӧн. Лӧсталан югыд ӧрӧшки кыш вӧлі сылы зыбкаӧн, лӧз фиалка — вольпасьӧн, роза — дзоридз кор эшкынӧн. Ӧрӧшки кышын сійӧ узьліс войын, а луннас ворсіс пызан вылын. Пызан вылӧ нывбаба пуктіс ва блюд, блюд гӧгӧрыс пуктіс дзоридзьясысь венок. Ва вылас плавайтіс тюльпанлӧн ыджыд кор. Дюймовочка пукаліс сы вылын да гуляйтіс ва блюдъяс ӧтар дорсяньыс мӧдар дорӧдзыс. Ставыс тайӧ вӧлі зэв мича. Дюймовочка кужӧ вӧлі сідзжӧ сьывны. И татшӧм мелі да мича гӧлӧссӧ некод на ещӧ эз кывлы. Ӧтчыд войын, кор сійӧ узьӧ вӧлі аслас мича вольпась вылас, жугалӧм ӧшиньӧд пырис зэв мисьтӧм лягуша-жаба. И сійӧ вӧлі вывті мисьтӧм да ставыс ва. Жаба чеччыштіс веськыда пызан вылӧ, кӧні узьӧ вӧлі роза дзоридз кор улын Дюймовочка. «Со кутшӧм бур гӧтыр менам пилы!» — шуис лягуша, кватитіс ӧрӧшки кыш, кӧні узьӧ вӧлі Дюймовочка, да чеччыштіс ӧшинь пырыс садйӧ. Сэні визвывтӧ вӧлі ыджыд паськыд ю, а ю дорас вӧлі нюр. Вот тані нюйтас и овліс лягуша пиыскӧд. О, кутшӧм сійӧ вӧлі мисьтӧм да зывӧк, нач мамыс кодь. «Квакс, квакс, брекекекекс!» Со и ставыс, мый сійӧ вермис шуны, кор аддзис зэв мича нылӧс ӧрӧшки кышысь. «Эн уна сёрнит, а то садьмас!» — шуис пӧрысь лягуша. «Сійӧ кокньыдик, ёсь гӧн кодь, да, пӧжалуй, ещӧ пышъяс миянысь. Пуксьӧдам тайӧс ю шӧрас, паськыд лапкор вылӧ, сэтысь сійӧ оз вермы пышйыны. А ми сэк кості лӧсьӧдам нюйтын комнатаяс, кӧні ті понданныд овны». Юас быдмӧ вӧлі зэв уна лапкор. Паськыд веж коръясыс налӧн плавайтӧны ва вылас. Медылысса корйыс вӧлі медпаськыд. Сы дінӧ и варччис пӧрысь лягуша да пуктіс сы вылӧ Дюймовочкаӧс ӧрӧшки кышӧн. Дюймовочка коньӧр садьмис асывнас водз да кор аддзис, кӧні сійӧ, зэв гора бӧрддзис. Гӧгӧр вӧлі ва, и некыдз оз позь петны берегӧ. А пӧрысь лягуша пукалӧ вӧлі улын, гош сайын, мичмӧдӧ-пелькӧдӧ горничасӧ камышӧн да виж лапкоръясӧн. Сійӧ кӧсйӧ вӧлі ставсӧ лӧсьӧдны мичаджыка томиник невесткаыслы. Сэсся сійӧ варччис аслас мисьтӧм пиыскӧд Дюймовочка пукалан кор дорӧ, босьтны сылысь мича крӧватьсӧ да сувтӧдны горничаӧ. Пӧрысь жаба улӧ копыртчыліс ваас нывлы да шуис: «Со тайӧ менам пиӧй, тэнад верӧс пуыд, тэ зэв лӧсьыда кутан овны, улін нюйтін». «Куакс, куакс, брекекекекс». Со и ставыс, мый шуис пиыс. Найӧ босьтісны мича крӧватьсӧ Дюймовочкалысь да кывтісны. А Дюймовочка пукаліс ӧтнасӧн веж кор вылын да зэв ёна бӧрдіс. Сійӧ эз кӧсйы овны лёк лягуша ордын да мунны верӧс сайӧ сыззывӧк пи саяс. Посньыдик черияс, кодъяс плавайтӧны вӧлі ваас, лэптісны юрсӧ да видзӧдӧны ныв вылӧ. Мыйӧн только найӧ аддзисны сійӧс, найӧ шуисны, мый сійӧ вывті-вывті мича, и налы жаль лои, мый сійӧ сюрӧ лёк лягуша ордӧ. Оз ло сідз! Черияс чукӧртчисны ва улас веж идз гӧгӧр, код вылын быдмӧ вӧлі корйыс, йирисны сійӧс асланыс пиньясӧн, и корйыс Дюймовочкакӧд мӧдіс кывтны ю кузяыс. Дюймовочка кывтӧ, а посньыдик лэбачьяс, кодъяс пукалӧны вӧлі кустъяс вылын, аддзисны сійӧс да сьылӧны: «Кутшӧм мича ичӧтик ныв!» А корйыд пыр кывтӧ и кывтӧ. Зэв мича еджыд бобув дыр лэбаліс Дюймовочка дінын да медбӧрті пуксис кор вылас. Дюймовочка радліс, мый лёк лягушаыд оз вермы ӧні суӧдны сійӧс, а гӧгӧр сэтшӧм гажа да мича. Шонді улын дзирдалӧ ва, быттьӧ сывдӧм зарни. Дюймовочка пӧрччис ассьыс вӧньсӧ, ӧти помсӧ кӧрталіс бобувлы, мӧд помсӧ кӧрталіс коръяс, и найӧ мӧдісны кывтны ещӧ ӧдйӧджык.